Durante mucho tiempo pensé que el dolor más grande era perderte. Me convencí de que nada podría superar esa sensación de vacío, ese silencio que se instaló en mi vida cuando ya no estabas. Pero estaba equivocado. Lo más difícil vino después, cuando empecé a preguntarme si alguna vez volvería a sentir algo así por alguien más. Porque cuando una persona ocupa una parte tan importante de tu vida, no solo te acostumbras a ella, también te acostumbras a la forma en que te hace sentir. Y cuando desaparece, todo lo demás parece diferente. Recuerdo que intenté seguir adelante. Conocer personas nuevas. Distraerme. Continuar con mi vida. Y lo hice. Pero había algo que no podía ignorar, las comparaciones. Involuntarias, silenciosas, inevitables. Cada vez que conocía a alguien, mi mente buscaba algo familiar. Una sensación parecida. Una conexión parecida. Algo que me hiciera sentir lo que sentí contigo. Y cuando no lo encontraba, aparecía el miedo. Ese pensamiento incómodo que regresaba una y otra vez, ¿y si ya nunca vuelvo a amar así? Al principio pensé que era porque todavía no te había superado. Pero con el tiempo entendí que era algo más profundo. No estaba comparando personas. Estaba comparando etapas de mi vida. Porque tú no eras solamente alguien a quien amé. También eras parte de una época específica. Una versión de mí. Un momento que ya no existe. Y nadie puede competir con un recuerdo idealizado. Nadie puede ganar contra algo que el tiempo ha convertido en nostalgia. Con el tiempo descubrí que las comparaciones eran inevitables. No importaba cuánto intentara evitarlas, aparecían en silencio, como un reflejo automático. Cada vez que conocía a alguien nuevo, mi mente buscaba algo familiar, una palabra dicha con la misma cadencia, una sonrisa que evocara la tuya, un gesto que me recordara a lo que alguna vez compartimos. Era como si mi memoria se resistiera a aceptar lo nuevo, aferrándose a lo que ya había vivido. Y cuando no encontraba esa similitud, aparecía el miedo. Un miedo profundo, incómodo, que se repetía como un eco, ¿y si ya nunca vuelvo a amar así? Esa pregunta me perseguía en los momentos más inesperados. No era un pensamiento constante, pero surgía en las pausas, en los silencios, en las noches en que la mente se vuelve más vulnerable. Al principio pensé que era porque todavía no te había superado. Que seguías ocupando un espacio dentro de mí, impidiendo que alguien más pudiera entrar. Pero con los años comprendí que era algo más complejo. No estaba comparando personas. Estaba comparando etapas de mi vida. Porque tú no fuiste solo alguien a quien amé. Fuiste parte de una época específica, de una versión de mí que ya no existe. Esa revelación me golpeó con fuerza. Nadie puede competir con un recuerdo idealizado. Nadie puede ganar contra algo que el tiempo ha convertido en nostalgia. Porque la nostalgia no es justa, no es objetiva. La nostalgia embellece, suaviza, transforma. Convierte lo vivido en una especie de mito personal, en una historia que parece más perfecta de lo que realmente fue. Y cuando intentas medir lo nuevo con esa vara, lo nuevo siempre pierde. Me tomó años entenderlo. Años de encuentros, de intentos, de decepciones silenciosas. Porque cada vez que buscaba repetir lo que había sentido contigo, me encontraba con la imposibilidad de hacerlo. No porque las personas no fueran valiosas, no porque no hubiera conexiones reales, sino porque lo que buscaba no era una persona. Lo que buscaba era un tiempo que ya no existe. Me tomó años entenderlo. Años de intentar llenar vacíos con nuevas historias, de buscar en otros rostros la familiaridad que ya no podía encontrar. Al principio lo confundí con un apego hacia ti, con la idea de que todavía no te había superado. Pero poco a poco descubrí que lo que realmente me ataba no eras tú, sino la época que representabas. Porque tú no fuiste solamente alguien a quien amé. Fuiste parte de una versión de mí que ya no existe. Una etapa marcada por ilusiones, por la intensidad de los primeros descubrimientos, por la ingenuidad de creer que todo podía durar para siempre.
Y nadie puede competir con un recuerdo idealizado, con una historia que el tiempo ha convertido en nostalgia. La nostalgia embellece, suaviza, transforma. Convierte lo vivido en un mito personal, en una especie de refugio al que la mente regresa cuando el presente parece demasiado incierto. Eso fue lo más difícil de aceptar, que nunca volvería a amar exactamente igual. Que cada etapa de la vida trae consigo una forma distinta de sentir, de entregarse, de construir vínculos. Y que lo que viví contigo fue único, irrepetible, no porque fueras insustituible, sino porque yo también era distinto entonces. La verdad es esta, nunca volverás a amar de la misma manera. Pero eso no significa que no volverás a amar. Significa que será diferente. Porque tú también eres diferente ahora. Has vivido más, has aprendido más, has cambiado. Y el amor que llegue después también será distinto. No mejor, no peor, solo diferente. Hubo una noche en la que finalmente acepté eso. Una noche silenciosa, sin sobresaltos, en la que me permití dejar de buscar una copia de lo que había perdido. Y en ese instante sentí algo parecido a la paz. Porque comprendí que el objetivo nunca fue repetir una historia, sino abrirme a la posibilidad de escribir una nueva. Hubo un momento en el que finalmente acepté que nunca volvería a amar de la misma manera. No fue una revelación repentina, ni un pensamiento que surgiera de la nada. Fue más bien un proceso lento, como el desgaste de una piedra bajo el agua, como la erosión silenciosa que transforma sin que uno lo note. Durante años me aferré a la idea de que lo que había perdido podía repetirse, que en algún lugar existía alguien capaz de devolverme exactamente la misma intensidad, la misma ilusión, la misma forma de sentir. Pero la vida me mostró otra verdad. Lo que viví contigo fue único, irrepetible, no porque fueras insustituible, sino porque yo también era distinto entonces. Esa comprensión me liberó de una carga invisible. Porque entendí que el amor no es una fórmula que se repite, sino una experiencia que se reinventa. Cada etapa de la vida trae consigo una manera diferente de amar, marcada por lo que hemos vivido, por lo que hemos aprendido, por lo que hemos perdido. Y aunque al principio me resistía a esa idea, poco a poco descubrí que en esa diferencia también había belleza. La nostalgia, que antes me parecía un enemigo, empezó a convertirse en un puente. Ya no era un recordatorio doloroso de lo que había perdido, sino una evidencia de lo que había vivido. Me mostró que fui capaz de sentir intensamente, que fui capaz de entregarme, que fui capaz de construir algo que dejó huellas. Y esas huellas no eran cadenas, eran raíces. Raíces que me recordaban que el amor no desaparece, solo cambia de forma. Hubo una noche en la que todo se volvió claro. Una noche silenciosa, sin sobresaltos, en la que me permití dejar de buscar una copia de lo que había perdido. Y en ese instante sentí algo parecido a la paz. Porque comprendí que el objetivo nunca fue repetir una historia, sino abrirme a la posibilidad de escribir una nueva. Hoy ya no me preocupa amar igual. Porque entendí que el amor no se mide por su semejanza con el pasado, sino por su capacidad de transformar el presente. Y aunque sé que nunca volveré a sentir exactamente lo mismo, también sé que lo que venga será distinto, y en esa diferencia habrá un nuevo sentido, una nueva oportunidad, una nueva forma de vivir. Aceptar que el amor nunca vuelve a sentirse igual fue apenas el primer paso. Lo verdaderamente desafiante vino después, aprender a convivir con esa certeza sin que se convirtiera en un peso. Durante mucho tiempo pensé que esa diferencia significaba pérdida, como si lo nuevo estuviera condenado a ser menos intenso, menos verdadero. Pero poco a poco descubrí que lo distinto no es necesariamente inferior, sino simplemente otra manera de existir. La nostalgia, que antes me parecía un enemigo, comenzó a revelarse como una maestra silenciosa. Me enseñó que cada etapa de la vida tiene su propio lenguaje emocional, su propia forma de construir vínculos. Lo que viví contigo fue único porque yo también era único en ese momento, más ingenuo, más vulnerable, más dispuesto a creer que todo podía durar para siempre. Hoy soy distinto. He vivido más, he aprendido más, he cambiado.
Y por eso el amor que llegue ahora no puede ser igual, pero sí puede ser verdadero. Comprendí que la nostalgia no busca encadenarme al pasado, sino recordarme que fui capaz de sentir intensamente. Que esa capacidad sigue dentro de mí, aunque se exprese de otra manera. Y en esa revelación encontré una calma inesperada. Porque ya no necesito repetir lo que viví, no necesito buscar copias ni espejos. Lo que necesito es abrirme a lo nuevo, con la certeza de que lo distinto también puede ser valioso. Hubo noches en las que me descubrí pensando en cómo sería volver a amar. No con la ansiedad de encontrar un reemplazo, sino con la curiosidad de descubrir qué forma tomaría ahora. Y esa curiosidad me devolvió la esperanza. Porque entendí que el amor no es un recuerdo congelado, sino una fuerza que se reinventa cada vez que aparece. Hoy ya no me preocupa amar igual. Porque sé que lo que venga será diferente, y en esa diferencia habrá un nuevo sentido, una nueva oportunidad, una nueva manera de vivir. La nostalgia me recuerda lo que fui, pero la esperanza me muestra lo que aún puedo ser. Y entre ambas encontré un equilibrio, aceptar el pasado sin aferrarme a él, y abrirme al futuro sin miedo a lo desconocido. Con el tiempo comprendí que la nostalgia no era un enemigo, sino una señal de que había vivido intensamente. Al principio me resistía a aceptarlo, porque cada recuerdo parecía un recordatorio de lo que ya no podía recuperar. Pero poco a poco descubrí que la nostalgia también podía ser gratitud, gratitud por lo que existió, por lo que me transformó, por lo que me enseñó. Ya no me duele pensar en ti. No porque te haya olvidado, sino porque aprendí a mirar lo que vivimos como parte de mi historia, no como una herida abierta. Tú fuiste un capítulo, y ese capítulo me ayudó a crecer. No necesito repetirlo, no necesito buscarlo en otros. Lo que necesito es seguir escribiendo, con la certeza de que cada etapa tiene su propia belleza. Hoy sé que nunca volveré a amar igual. Y está bien. Porque lo que venga será distinto, y en esa diferencia habrá un nuevo sentido. El amor no se mide por su semejanza con el pasado, sino por su capacidad de transformar el presente. Y aunque sé que lo que viví contigo fue único, también sé que lo que aún me espera puede ser igualmente valioso, aunque de otra manera. Hubo una noche en la que todo se volvió claro. Una noche tranquila, sin sobresaltos, en la que me permití dejar de buscar una copia de lo que había perdido. Y en ese instante sentí algo parecido a la paz. Porque comprendí que el objetivo nunca fue repetir una historia, sino abrirme a la posibilidad de vivir algo nuevo. Hoy ya no me preocupa amar igual. Porque entendí que el amor no es un recuerdo congelado, sino una fuerza que se reinventa cada vez que aparece. Y aunque la nostalgia seguirá visitándome de vez en cuando, ya no la temo. La recibo como quien recibe a un viejo amigo, sabiendo que su presencia no significa estancamiento, sino memoria. El futuro ya no me asusta. Porque sé que cada encuentro, cada vínculo, cada historia que aún está por escribirse, traerá consigo una forma distinta de sentir. Y en esa diferencia encontraré lo que necesito, no una copia del pasado, sino una nueva oportunidad de vivir plenamente. Eso es todo amigos, espero les gusten mis historias, no olviden suscribirse, dar me gusta y compartir para que YouTube lo recomiende a otras personas, nos vemos la próxima.